pen kuning lo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non amat ke Diphu rongsopi ward number 7 Rongpangbong labangso arong along kedo amekar akehai Dhonsing Kro. Alangliphan nelitum ihutsi interview sitame enponlonglo, athema alangli nothengpi kasonse kachepaduk ke alangli ta inutlo. Oh, kethip ketheng pu nangkoklo dei. Si alanglitum penang kachepaduk ajoine pini ilitum Diphu rongsopi along ason ason akumlin, ason ason a-gate, traditional gate pen chenglok, akumlin pen chenglok ilitum penang an thekponlonglo. Lapen ilitum Karbi Anglong Live pen puthot alanglitum arun me an, alanglitum ahemtun an kevang athepi abangke la neliphi labangso, ilitum hako phusar phisar nelitum hem ta aphrang do laso ahormu, silver pensi kaselam neli hem ta dolang, aphrang neliphu atum konat pen dong kevan one, seta nelitum odun longlang, thekdun longlang. Lasi laso amen ke koson pon ma, serbata. Serbata lo. Serbini pensi kasonse labangso ahormu lo, mane bata longhong pu la amen kove pen ne kechothap. Aphrang la iphi phusar atum, bang iphi atum, hako ke ilitum ke non ason ra ason ason ajamborong, ason ason abag pu ke hako ke avedetlo apot. Lasonsi la duma kove kechothapji aphan laso bata longhong bata pu ta pu, bata longhong pu ta pu, lapen serbini pu ta pu. Lapen labangso kaselam ke 1700 AD aningkan si ilitum Karbi along sitame laso ahormu nang selamlo mate nangklanglo. Lasi laso ahormu ke ilitum penang an adim along ke avelo, non ilitum la nothengpi, Karbi Heritage Museum along hoitu theklong tahai, mate ilitum hako phusar phisar atum along, abarim nai nai atum along non ta dokok tahai laso ahormu. Sitame lason a-replica selamsi, lason a-symbolic, Karbi a-symbolic selamsi puthot ove kimi atum aphan kepaklangthu mate lason isi themuchot pen rat aphan kepaklang ke kechengsi lo bon ladaksi. Lasi nelitum theklong masi neli sitame vang nangkoklo ladak, lapen labangso alam aputhak, kasonse alam aputhak alangli akehai Dhonsing Kro, alangliphan aphrangsi kardom pajirlo, nangli nelitum ka channel along apor nangchipidun thek apot. Koson pensi nangli laso ahormu kemathalo? Kamatha ke neli ke penilo, mane ilitum a-traditional mane la ornaments amukha. Mate iliphu atum kachinghon, iphi aphan kachinghon. Labangso ador kedo kedo ahormu an amukha abang ilitum akhei along mate ilitum alongri along bangphutin adontin ahem punon ilitum ahamphang along labangso kejumhek asonsi theklong. Pini arni anta labangso ahormu mate iphi aphan kachinghon thek labangso angthek ahormu keklang theklongledet. Apotsi neli abang matha dam parsiksi. Kadokave Karbi hamphang si hamchongsi atum aphan an sitame pachini pon thule thotji aphansi neli kasonse pon pangcheng ponlo labangso ahormu abangke. Te la non amat ke pini order ason dolang ma? Order ke lapulo. Bang order abang avedet pusitame neli kesonse abang ington-ik-e. Kachini an ahormu abangke neli paklang pon bomji. Mane aning hang abang pu do pulote, daksi vangvanglo, nang order darlo he. Te laso ahormu kaselam la, ahormu ta penang an kardik do, lin pho throk ke susi bon. Pulote laso amang ke kadokave lahai amang aputhak nangthan dun-ik tha. Labangso amang aputhak abangke neli ta lapu-an kachinidam-o ke kalidet. Non aphi thu ave pinak amat. Kalang. Lasi hala kesar sar atum aphan chini muchot. Atum ba kirim kethek ba non sitame at present mane hem jongsi dolang pulote ta kesar atum aphansi arju pon thu nangkokpo. Mothote neli abangke la bonai nang pulo, neliphan, neli ning nangpare ke lalo, labangso ahormu ilitum Karbi Anglong along do, along kaprek kaprek ahem ke do hela, non ta ri parsik damte. Sitame nangklang-ik-edetlo. Amatsi ilitum Karbi Anglong along, jitu niki ilitum ahamphang along Karbi atum a-traditional along ilitum kachinghon nai nai, lahai ornaments amukha abang keklangkle asonsi dokok. Lapusonsi theklong lahai ya. Festival along tin le dun seta chepate dun along sitame neli pen-an mathathalo dunlo. Hithi bro le dam sitame lahai ahormu theklongle pini arni an sitame. Anke labangso ahormu abangke ani ding ke ding-ikluilo, ilitum Karbi puta nangplang-ik-elang. Halaso ahut ke Arleng pensi ako Mikir pu laso ahormu ta alam jir ta vang-ikjui. Nonsi ilitum ke Karbi pu nangkeplang lang mati ho. Amatsi akai nelitum KAFAKA, KAFAKA members lo neli abangke. KAFAKA hoi pen ta neli advertisement lo, plus ako nelitum KAFAKA, Karbi Anglong Fine Arts and Craft Association aphan ta kepaplang pon, kepaphi ponji pusi neli ning matha pensi neli labangso advertise tame nelitum KAFAKA group along mane pipon pangchenglo. Amatsi neliphan comments along nangpiponlo, alangli akehai Sar Deben Timung. Amatsi Krosang ho nangli kasonse pon make sense lo, labangso ahormu Serbini pen kasonse ahormu ke lake ho 1700 AD ahutsi kasonse pon kecheng. Lapu alam lahai cha. 1700 AD pulote neli abang thangta chinine pin helang. Emang mun ta heman dun ni pin lang. Puvoiphit seta alangli nangkethan pen neli kapachekeng pon thek ke neli ning kamatha pon pangching pon pen ke alangli nangkethan 1700 AD pen neli kepangching Karbi hamphang siam chongsi aphan kachinghon ponji pu neli ning kehang. Labangso ining doikok pensi neli kasonse pon thip pon pangchenglo. Te ladak kopipi amang lo nangthan dun tha? Amang ke dak langdamlo pute la kup adip along abangke ok jonthom doji, pen lang along lang amir pu doji. Anpen pu arep dolang ho. Arep dolang. Pu abangke ok jonni lo aber ho. Anke pu abangke maserengka. Ihinat abangke hingho lo, ihinat abangke ingnar. Amang abangke. Oh. Te nangli hala original la serbata theklongsi nangli la kason selam. Oh, kalang lo labangke. Oh. Neli ta kahumri dam, kahumri dam pensi kiri kiri pensi. Nanglo kelong dam nangli? Neli kelong dam ke nelitum methang area nat neli ta dam apor avedet pusitame neli penan ri parsik lo, pen neli bihek ako neli hem ta do kedo amat halaso ahut ke kejui hedi. Oh, jui. Kejui det lo. Amatsi halaso aning abang ta dokok. Oh, son thelo. A memorable abang halaso hedi. Oh. Labang nangdo thukok ma he. Laso ahormu an ne kachiri kachiri chelongledet pusi nasi longpo la ho pusi neli penan matha parsik pen laso ahormu dovek nangji la. Choklimledet lang non anta. Iphu iphi atum abang, iphi aphan kachinghon ahormu kepaklang pon hedi. Labangso ahormu choklimle lang non anta. Lapu le he. Amatsi pachoklimji aphan pulo neli abang mathalo, amatsi horong phone pen call lo. Neli mehai Teron sangho aphan. Neli mehai dak vam. Amatsi neli mehai amen ke Beren Teron po. Neli ni amen abangke Maluti Kropi. Amatsi alanglitum si, neli mehai atum si, neli mehai aphan thansi, pachinisi anke alangliphansi nangripi tha ante me hai pu. Amat alangli abang nangthan pajoi thu ke. Kiri pen ateng nangpajoi thu ke amat. O me hai lake nangpathai vek tha neli ke dorkar do pu alam lo. Pirthe Karbi atum angbong le dorkar avedet seta neli ta me Karbi tangdetlo apot. Apotsi neli abang ke dorkar do pu lahai ya. Lasi la nahok pen tame nangripi tha pu amat. Pari lo long long ik long long ke WhatsApp along nangpathai tha pusi nangpathai ik plot lo. Ke WhatsApp pensi according to details arum pisi doma, arep pisi doma, amang kosonsi doma, okjon ko-an doma, lahai anta live ekdom pine nangpathai et tha pulo WhatsApp pen, pulo. Amatsi laso atengsi neli sonse lo. Ahormu ke neli bihek ako ta neli ta lem longvek lo. Neli netum aphan anta charjulo, laso ahormu ilitum hem dolang, ilitum hem dolang, apotsi koson nangtum nangning doma, pipi lo kedo dak pu. Ne abang ke non ke chini ke chini alo the nangtum aphan ta nangkarjulo ha sut itum hem ta do pu. Itum hem do ne ta bihek ko jui longlang pu alam le ja. Amatsi neli ning matha ateng pen neli success lo, klem longlo, ahormu sitame neliphan labangso ahormu sitame ador adam ke nang-arjuje puvoiphit sitame neli advertisement kepi ajoine pen ke abang la nang-enji pu alamsi nangthan elo. Nangthan elo di. Labangso aphrang ke Nothengpi sitame neli sonse pangchenglo, nam abang doji pule neli kematha kali. Do ave sita neli sonsepo, thip thengpo, labangso ahormu ke non amat ke adon tin hem Karbi keplang kephi hem pusitame hula aso aro abang ke dolo tema, hula iliphu atum kachinghon laso bangso kenampi iphi aphan chinghon ahut kethip ketheng pen bang ko-an ne kematha dam parsik, iphu ta kematha pame pensi labangso halaso ahut Karbi nangplang cheng ahut la iphi aphan iphu abang kachinghon. Ko-an ne aning kachingsam aning aklong pen labangso ahormu kethip. Anke neli kethip ahut abang ke neli ta mathathu nangkoklo, kalang tema lo. Sung ta sungkrung kethip ta. Apotsi pini arni anta mane pachoklim pen kethip ketheng abang avelang sitame hula kethip ketheng cheng ahut kethandun abang ke iphu si thandun la bidi abang ke. Ante iphu pu abang ke halaso ahut dorok 1700 aphrang pensi ilitum Karbi atum nangplang tahai lo he. Mane China pen Tibet pen pusi vang tahai lo. Sitame hula iphu je iphi aphan kachinghon. La-an ke konat pensi ke-invent dam pusi neli la-an parsik damlo amat. Angsong ahormu. La Nothengpi pu bostu hedi. Arlung arlung pu hedi. Arni ahormu la. Arni ahormu. Amatsi neliphan ta lasonsi nangthanpon thudet ason nangnak lo jo. Amat neli ning kere pu kalilo lake. Amat hula aphi abang ke hula iphu ta chevang ke chevang. Chevang amatsi son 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 lo bonai nangji pu la. Amatsi nangthanlo amat. Soteng semar lo, soteng semar pen ke department asor atum tame dak vangsi isi hini ahormu namponlo. Tourist department pen hedi. Tourist department pen alanglitum ta vangsi, officer atum vangsi, halabangso ahormu ke photo ke dolang di. Neli nanglilong ta nangpathai elo laso ahormu. Hala Nothengpi ta do-ikok he. Te laso ahormu kaselam ni ko-an nang? Neli ke klemle sangle apot, lapusi kejui ajat asonsi keklem mati. Relaxation pen matha ponbom, create ponbom. Kosonsi laso ahormu la-an kepachepaduk ma halaso atin ahutsi. Research dambom matha ponbomsi keklem neli ta. Amatsi apor abang ke neli 20 days enlo la. 20 days enlo. 20 finishing avelang bola? Non finishing abang ke nearly finishing ke nanglelo sitame non dolang non asap o. Ante la color ke segment abang dolang ho. Oh, line segment abang dolang. Pen la line segment control abang asap o, light hedi. Light piponji aphan patheklong dakji aphan he. Labangso aphan a line abang dolang. Kasiri ne. Ante la line kasiri abang ke la color kevit tangdetlo pute la gujal hedi. Nail pensi la kungkung siri dunlo pute aki ikri dopo anta. Oh. Anke theklong dakpo. Theklong dakpo. Ante la normally ke la bata longhong di. Te la bata longhong abang ke normally kopipi color alongsi nanglitum kethekdam long halaso? Halaso neli kethekdam long ke la Silver. Silver le thekdam long kali. Pitol pen asonsi kasemar. Halabangso ahut. Golden color le? Golden. La pitol color ave ma? Pitol color abang ke neli theklong ik-e pin lang. Labang ke theklongle. Halaso ahut jitu niki neli ketheklong bihek ako kejui ahut sitame neli kelem long ta labang ke pitol color. Lasi serbini pusi ke-ir iklo halaso ahut. Alangli penang alam ilitum chethanlo, alangli ke la ilitum Karbi pen kacherap labangso phurkimo ahormu sitame alangli nangsonse pi ajoine pini ove kimi atum sitame non chini ponpo, ser bata mate bata longhong puta pu. Lapen ke alangli la-anchot ta kelang, alangli ke nothengpi pen chenglok lapen kaprek kaprek tap design tap, hem arlo kebi atap pen hong kebi tap thepo pen chenglok, outdoor indoor, lahai atap, lahai atap sitame alangli kaselam do lapen dobom lang, non ta alangli selam bom lang. Jongsi komat me aning kehang abangphu abangphi atum mate lason sitame mame order ji mate hem kachebiji aphan isi alir alon isi man pen kechelangji aphan jongsi order ji pute alangliphan nanghumri iknon, nangli contact number abang chethan ik tha. 9864688039. Alangli nanghumrilo pulote neliphan dak nangchetong ik longpo. Oh, neli son sonni ahormu neli ta kethekdam long do mate kachinidam lang avo pu di. Lang avo, lang avo nangli selam iklo? Lang avo selam ik longle lang, tar mane lang avo abang ke neli ta ephong theklonglo, la ta neli ning dolo he. Amatsi lang avo ta do pu. Laso lang avo abang langdam thu nang lang, research nang lang. Research nang lang. Neli long do pute neli nangliphan WhatsApp along nanglo ikpo. Chok, chok. Kurvangthu de, ake hai teron sa. Oh, la, la. Lasi, oh, lasi alangli ilitum Karbi pen ke alangli ta inutlo, lapuson ason ason. Hako ilitum kepangbo ahormu do-an ave-an puthot, alangli laso symbol kaselam pen puthot rat aphan kepaklang pithek kepot ke alangliphan itum choruri un-e athema lahai abata ke ilitum ha ephi akai ahutsi ilitum theklong chotlo lapen pu parlam ali jongsi alanglitum damjuilo pulote alanglitum kachinghon asimbon pupo lodun plot lason ta penang an dolo lapen non ove atum ke kachinidunde si ke-onglo mate laso ahormu non ke rare piklo. Penang an ilitum thekdam longlelo, ingar pik. Ingar u-an lo. Lasi kejutsi nangli pilo puji? Neli kejutsi ke lapulo. La ilitum je kachinghon nai ke la iliphu iliphi atum si ilitum aphan Karbi Anglong sitame Karbi atum aphan an ke pini arni an sitame dome rengme, dome thakme, tomon sitame itum aphan thengpi thengphrang asonsi iphu iphi atum ke nang dak nangdokoksi ilitum pini labangso hamphang along do kethak tame rengdok rengni pensi do ik longlo he. Labangso ahormu abang ke, alamthe abang ke. Amatsi lalo iphu kachinghon pen ajoine si pini an tame ilitum an tame kadokave ta rengphun pen echethe vang iphun pen dodun longlo lapulo ja. Lasi kejutsi alam lo neli hala kejutsi mate hala pini dolang iphi aphan kachinghon thu labang ke. Poisa halaso ahut ke 1 ana 2 ana labangso kechothapji a, mane bag le he, money purse lo, bag lo, chui ari abang te neli chui ari ta semar he semar ponlo. Oh. Bangso chui ari ke lahelo. La kethe si semar tanglo. La kethe lo. Mane hem decoration aphan pusi neli hedi sonse pon ik detlo lata. Oh, nangli nangpaklanglo. Lasi puan velo neli ta kaningjeji Karbi hamphang si hamchong si atum aphan an ke ilitum chekimo dam nangji, ilitum along ta keplang kephi ahormu do-o, anpen iphu atum parsikji pensi halaso ahut sonse ponlo, thip pon theng pon tame bidi sore ke iphu iphi atum si pi ponlo. Labangso akeplang ke pini arni an sitame ilitum kethe dingpo atum sitame, kethe ding atum sitame alanglitum ta matha pon pame pensi kachinghon ponsi ilitum Karbi hamphang si hamchong si ke pathe pon nanghelang pusi neli ahin pen ke ponsi kangton iklo. Ahok lo ilitum iphu iphi mate ilitum atirim ke karlitang iphu iphi atum mate ilitum atirim ke alanglitum helo di. Lasi ilitum tirim pulote ilitum alanglitum ajoine si non lahai ahormu ta ilitum chinidunlo, Nothengpi punon, Chongnok punon, hai phusar phisar atum akai ahut si ilitum Karbi aphan di. Lapen lahai ahormu abang ilitum tengne pon nangne, kaike mata ilitum chikobir pon nangji, ansose ilitum tame paklang pon thu nangji di, ansose di. Lasi nangliphan pini labangso Karbi Anglong Live pen nangli chingki chethan lapen laso ahormu angton pen nangli athema nangli research pamelo, athema nangli laso ahormu kosonsi kaselam ma nangli si matha dam pen, nangli ahormu thekdam long pen, lapen puthot ilitum ovi kimi atum aphan paklang thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo, churu parlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan kardom chipira labangso ajaming ton pon ikok na. Kardom.